Sultana. ¿Has oído eso? Búscala, debe ser una paloma. ¡Atención! ¡El sultán Suleimán el Magnífico! Hürrem. Siéntate. ¿Aún te está doliendo? Es por la medicina. De otro modo estaría bien. Suleimán. Por favor, quiero que le diga a los doctores que me dejen en paz de una vez. Sus remedios son inútiles. No te atrevas a darte por vencida. No funciona. Ya sabe lo que dicen los doctores. Todo depende de Alá ahora. En lugar de buscar una esperanza inútil, quiero pasar este último tiempo en paz en sus brazos. Vamos a continuar con los tratamientos. Escucha, yo nunca me di por vencido, Hürrem. Tienes que seguir luchando. Vas a pararte sobre tus pies. Alá oirá nuestras plegarias y no nos negará su piedad. Te prohíbo que pierdas la fe. Si es su deseo, entonces así pasará. Mi rostro sonriente. Mi amada. Tu belleza es el rumor del mundo. ¿Qué belleza es esta? ¿Qué rostro es este, como una rosa? Me pregunto si tu cabello alguna vez vio el ámbar y se convirtió en la fragancia del almizcle. ¡Qué cabello! Mi mente piensa en la esencia de tu cabello. ¡Qué aroma hermoso! ¡Qué perfume hermoso! ¡Qué hermoso! Mis lágrimas se convierten en olas. ¡Qué océano! ¡Qué río! ¡Qué arroyo! Mujibi enloqueció por ti en un instante. ¡Qué dolor! ¡Qué amor! ¡Qué temperamento! Suleimán. Ya no me queda rastro de esa belleza. Mi sonrisa murió por el dolor de perder a mis hijos. Mi rostro es solo
Un remanente de los días pasados. Solo queda un respiro de pena. Tú eres mi bebida, Khurram. Bebí cada línea de tu rostro y la filtré en mi corazón una a una. Cada día que pasa te otorga más valor. Siempre que te miro, veo a la tempestuosa criada ucraniana, cuyos ojos y cuya boca escupían fuego. Y agradezco a Alá por traerte hasta mí. Suleimán, mi corazón, rey de mi alma, razón de mi ser, mi alma, el efendi de mi corazón. Ojalá fuese posible que me enterrasen en su corazón. Ojalá pudiese abrir mis ojos en su paraíso. Te suplico que no hables de muerte.